Cä yɛ ner yɛn nɛy rɛn naath gua̱thni diaal in ta̱yɛ thi̱n bä yɛ jiök wec nuɔɔrä min gɔaa. Ɛ ɣän min go̱o̱rä bä la̱r yɛ kä bia ŋa̱c. Ɛ bia ni nan in ca la̱r ɛ youth Apardang. Kä ca mat ɛ kɛn diaal kɛ idaratkiɛn. Ɛ ɣän ɛ guɛc mi ni̱n dëëcnikiɛn. Ɛ ɣän ɛ cia ŋa̱c ca lar ɛ kɛn ɛn ɣöö Division 4 kɛn kɛ malica nuɔɔrä. Ca kɛ go̱o̱r ɛ kɛn. Ɛn wälɛ kɛ cäŋ ɛ bäŋuan kä pay in diɔ̱ɔ̱kiɛn. Ruɔ̱n 2026 ca lar ɛ kɛn. Ɛn ɣöö North Unity kä Bɔtɔrööl kɛnɛ Tom South. Ca bolithni tin tɔ gaat nuɔɔrä kɛn diaal ca kɛ go̱o̱r thi̱n ɛ kɛn. Lakin min dee wä lɛ la̱r yɛn thok duëël nuɔɔrä kä bia liɛŋ kä la̱th ɛ cäärä. Ɛn ɣöö ladhim gaat kɔn diaal tin kuɔ̱k kɛ rɔɔdiɛn kiör. One day, one time. Biɛ la̱r kɛn ɛn ɣöö mëë ŋa̱thkɛ kɛn ba dhil mä la̱r kɛ jɛ ɣöö kɛn kumɛ min guɔ̱ɔ̱rkɛ kɛn tëëkädiɛn lädädiɛn. One day bɛ kɛ dhil mä ri̱i̱cɛ kɛ piny. Ɛ ɣän ɛ bia ŋa̱c kiɛɛr cäŋ i̱ kɔr run i̱ da̱ŋ bäkɛl cɛ la̱r ɛ jɛn ŋa thokɛ. Ɛn ɣöö Bɔtɔrööl in te kä Junub ɛ duŋ ja̱a̱ni kɛɛliw. Meanwhile mä la̱tdä kɛɛl yɛn ɛ kiɛɛr kɛ ɣöö gäŋ jɛ Bɔtɔrööl ɛ mä ca caap ja̱a̱ni diaal. Ca kɛ moc kɛ nithbä kä Bɔtɔrööl. Kä mëë tɔ̱tdɛ cɛ la̱t mɔ duun nuɔɔrä kä thëër ja̱a̱th. Ca nyɔk kɛ mä mat kɛ kɛn kɛ ɣöö ci nuɔɔri ci ka nɛy ti kuɛy kɛ ɣa̱kdiɛn. Ɛn wälɛ ci kumɛ kiɛɛr cɛ cop kä ɣöö cɛ la̱r ɛn ɣöö nuɔɔri kä South Sudan kɛ kumɛ kiɛɛr ɛn te lätdä kɛn kɛ pɛrɛɛn kɛn kɛ hostage. Ba pɛrɛɛn ba la̱a̱t ɛ la kuany ba hostage ba näk kɛn diaal. Mä cäŋ in ci thuɔɔ ɛ ɣän ɛ wälɛ mä cia rɔ thiec thok duëël nuɔɔrä. Cäŋ ëë ci ma bo̱o̱th dhɔl yɛ la̱r ɛn ɣöö ay ɣöö rɛy lɔɔkä bɛ wä kä dɔk. Kä ma bo̱o̱r cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö dhɔriɛn kä nyärɔl. Ca nyär ti 39. Ca kä käp thi̱n ɛ jiëc capi tekɛ kä mɔgathɛn bi ta̱a̱ da̱a̱rɛ. Ka̱n ŋä kä kɛn kɔɔr päthni ti̱ti̱ mɛ tekɛ ko̱o̱rɛ. Ɛn täämɛ yakä naŋ yakä wä yɔr kä Jubɛ. Ca lan ni ɣöö nyär ti̱ti̱ naŋ kä kɛ nyärɔl mëëdan ca kɛ yiɛn ɛn dëëcni. Kɛ ɣöö kɛn tekɛ kä ma päth ɛmɛ ca gɔ̱r ɛn ɣöö ma hostage. Ba kua̱kɛ diaal ba kɛ lär kɛ mi nhɔakɛ ɛ kumɛ kiɛɛr. Ɛ ɣän ɛ ma bo̱o̱r rɔ kulɛ thiec ɛn ɣöö wä yɛn ga̱a̱ŋɛ mä naŋ kɛ nyiëëkɛ kɛnɛ nyimani. Ɛn dëëc mɔ kuäärɛ jɛn kä kuäärɛ min tɔ̱diɛn mɔ gat nuɔɔrä. Ël ca rɔ thiec ɛn jɛn tëë in ba lärä kä kɛn kä kiɛɛr. Ko̱n thok duëël nuɔɔrä bɛ rɔ dhilä mi yiɛthɛ rɔ piny cäŋ in tɔ̱diɛn. Lakin kä nɛy ti̱ti̱ ti ya thok duëël nuɔɔrä ca naŋ rikä kɛ pek tëëkädiɛn. Ɛ ɣän ɛ yɛ la̱r yɛ nɛy ri naath. Ɛ ɣöö nɛy ri lät kɛ kiɛɛr lät ni gua̱th da̱ŋ rɛw kä kɛ. A wäl ci nyinkiɛn gui̱i̱ cikɛ cäär kɛ wuɔ̱thkiɛn. Mi lät kä kɛ ɛ ji̱ jiɛn in wä kuän thi̱n kɛ thok ɛn. Kɛnɛ ɣöö mi wä raan pa̱ka̱nɛ ci luny raar kɛ tha̱r ala. Ɛn kɛ rɛw ti moc kɛ thäkdɛ mɔ ɛ kɛn. Kɛ ɣöö kɛn ca gaat nääth nhiamdiɛn kɛ lɔcdiɛn jiääk kä ka lat ɛn ɣöö kumɛ kiɛɛr ɛ cɛ pëël. Ca kɛ cɔl kɛn kɛ hostage ɛ ɣän ɛ nɛn ɛ ruac ëë ca lat ɛ ko̱w rɛ̈ɛ̈k. Lakin cäŋ ëë ca lat jɛ Bol Mel ɛn ɣöö mi wi̱i̱ rɔ nyɔk wä kä midia. Ɛ la̱t jɛ ɛn ɣöö Elijah Lomro bia thäpu yɛn nuɔɔri. Bia thäpu kɛ athanɛ mi jiëënikä kä yɛn mi̱eth tin ci duɔth kɛɛl kɛ Salva Kiir. Ca cië maninä ca kuny kä ma ca mat nhiamdiɛn. Ca kɔn lat ɛn ɣöö tɛkɛ mi yalä jiääŋ Council of Elders tin kua Kiir thi̱i̱ru kɛn. Mi cieŋɛ ɛ la mär go̱o̱cni ti la liɛŋ kɛ jɔwdiɛn kɛ wäär kɛ cäŋ däär kuec kɛ gua̱a̱th. in la te mur guuc thi̱n ɛ naath in lɛ ciɛ wä mɔm piny wi̱c jiaath. Ɛn jɛn ta̱a̱ in tekɛ nath ko̱o̱r rɛ̈ɛ̈ni. Ɛn jɛn ta̱a̱ in tekɛ nath gat ɣöth ma̱a̱cni. Kɛ ɣöö cäŋ i̱ gat ɣöth ni ɛn gat gua̱n ëëdan. Mëë kulɛ kuɛɛn kä Junub kɛ yio̱w ti million dollar. Cäŋ ëë cɛ gaat jiöök mëë cɛ kɛ dɔl ciëëndɛ. Mëë cɛ gat ɣöth la lär. Ɛn ɣöö wurɛ cɛ cop ɛn täämɛ cieŋ ca tiath kɛ däbabɛ. Cu gat ɣöth cuɛ gään ɛ tɛlpondɛ. Cuɔ kɛnä ɛmɛ puɔ̱nydɛ. Ɛ ɣän ɛ yɛn. One day, one time. Bia ŋäth ɛn ɣöö thok duëël nuɔɔrä bɛ rɔ daŋ. La dhim bɛ yɛ moc riɛw mi cä kɛ riɛw in tuɔ̱kɛ yɛ kä bätärööl kä wä la̱a̱c wetdɛ ɛ ja̱a̱ŋ a Pa̱daaŋ. Bi thok duëël nuɔɔrä bɛ yɛ moc riɛw yɛn ji̱ jiaacni. Bia dhil ŋäc ɛn ɣöö yɛn ɛ nuɔɔr in cia lo̱. Ɛn min dee yɛ naŋ gɔɔyä ɛ jɛn kä bɛ yɛ naŋ rikä kɛ ciöör mi yal ɛ nuɔɔr. Kɛ ɣöö mi a terkun yɛn. Nɛy diaal in kɔn ti ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ duɔ̱ɔ̱p. Ci rɔ dee jakä kuany kɛ rat tädiɛn. Ciekɛ min ca mɛ ɛ nɛy tin lo̱kɛ nuäär kä ca kuäär go̱o̱r kä go̱o̱r kɛn ɣöö ba thuk duëli ti ɣɔ̱kiɛn ba kɛ lät kä ɛ kɛn. Kɛ ɣöö Tut Gatluak mi ruac Salva Kiir kɛ talpondɛ kɛnɛ miliök Thudi. Ɛŋu kuël ɛ nyɔk go̱o̱rɔ ɛn ɣöö ba la̱a̱t ɛ ram mi ci miliök yɔ̱rɛ kä. Guɛcä jɛ. Ɛ ɣän ɛ banɛ Kuoth wec buli. Banɛ yɛ thiec ɛn ɣöö ram mi kui̱ wec kä kui̱ kuäär kä kui̱ ta̱a̱ riɛk mi ba lɔ lär kä gaatkɛ cäŋ in bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba̱ny piny. Ɛ ɣän ɛ banɛ Kuoth in yal ɛ dɛŋ banɛ ɛ la lär wi̱i̱ buli. Ɛn ɣöö a cä nyɔk kɛ moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi la dhim bi cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɛ nhiam naath. Köön in la̱r kɛ kä raan ɛ ɣöö cäŋ in bi thiɛl ba gaatku guiy kɛ waŋ mi gɔaa. Bikɛ gaatku ëë ci la̱t bɛ te thi̱n. Ɛ ɣän ɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö yɛt a min daada mëë yɛ thuɔ̱ɔ̱. Thil ram ciɛ lär kä i̱tipal kä Uganda ni cäŋ ëëdan ëë ca juɔc rɛy yiëër ɛ Apirkin. Ɛ ɣän ɛ nɛy ri ŋɔw carɛ ɛn ɣöö nɛy diaal tin kɔn in ya tet kɔn ca nuɔɔr yɛn kä jɔw ɛ kɛn. Bɛ dɛl ba kɔn kulɛ nääk kɛn cä kɛ mi ŋa̱cnɛ jɛ. Ɛn ɣöö ram min gɔl naath kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ nuɔɔri. Lakin ba tamandɛ ba yɔr piny ɛ kɛn. Cä kɛ min ɛn wälɛ ci Riɛk Ga̱a̱y cɛ wä duëël wal kɛ pek tëëkädɛ. Mi cɛ gɔɔy cɛ yɛ bi nyɔ. Ci Makal Kuɔl cɛ wä duëël wal. Ci Biɛl Wi̱i̱ in ci gaat kɛnɛ män cɛ ŋuɔ̱t wi̱i̱ gaan wäär. Ci rɔ bi nyɔ ja̱l cäärä kä rɔa. Ɛ ɣän ɛ kɛn mi ca kɛ nööŋ ɛ kumɛdiɛn. Kööbä kä bɛ lär kä jɛ rɛ̈ɛ̈m tin bi thuɔ̱k kɛ kɛ. Cäŋ in tɔ̱diɛn bi raan bɛ wi̱cɛ käw kɛ terkɛ da̱ŋ rɛw rɛy Raakubä. Wi̱i̱ tɔ̱diɛn ɛn ɣöö jɛn cɛ dueer. Cuɛ thok duëël ɛ jakä kuany. Ɛn wälɛ ca moc riɛw mi cɛ bi luäŋ kɛ mä latdɛ. Ɛ ɣän ɛ nɛy ri naath rial ɛ rɔɔdun ɛ kä. Köön wälɛ deri an can ɛ ruun bi gɔaa. Deri gaat pi̱i̱th ɛ thiec yaŋ ɛ ruun mi ci dap kɛ nyier. Deri bi yään ɛ cak kä deri ram mi thil lɔc. Mëëdan mi guic ji̱ cärɛ mi ci duuth gääyä. Deri ɛ bɛ moc kɛ yaŋ mi ca nyiëëku ca kɛ kuɛn. Ɛ ɣän ɛ nɛy ri ŋɔw tiɛɛl läri ji̱n ɛ kä. Läri yɛ kɛ wäär ɛn ɛ cäŋ däär. Ɛn ɣöö thok duëël nuɔɔrä bɛ kiɛɛr kɛɛl, bi lɔcdɛ tɛɛth kɛɛl, bɛ lät kɛɛl. Ɛ ɣän ɛ gaat kɔn banɛ ɣä la̱r kɛn ɣöö thiëëpni tin kɔn kɛnɛ thiäkini kɛ ca tuuri tin ya la̱th te rɛɛdiɛn ɛ kumɛ Kiɛɛr. Banɛ kɛ woc tin di̱i̱kiɛn ba kɛ la̱th kä Nuɔ̱ɔ̱r culture. Bikɛ loc tekä mä gɔaa. Ɛ ɣän ɛ nɛy ri naath bi Ga̱a̱c Kɔŋ bɛ te kɛɛl kɛ yɛn ɛ ciaŋ. Ama cäŋ kɛl, u shukran.